Hola mis chiquitines hermosos, hola papitos, espero que se encuentren muy bien en casita. El día de hoy los saludo nuevamente desde mi casa y vamos a hacer una actividad con las 4 vocales que conocemos. Conocemos la I, la O, la A y la U. Si vieron, 4 vocales conocemos. I, O, A, U. Resulta que vamos a buscar muchas cosas por las vocales, pero necesitamos 4 vasitos en los que vamos a poner nuestra vocal I, la O, la A y la O. ¿Listo, mis amores? Y tengo aquí mis láminas, que ustedes también las van a tener en casa. ¿Listo, mis amores? ¿Comenzamos? Vamos a empezar. Vamos a buscar... ¡Ay! Este personaje, miren, hace... Y es un indio y empieza por I, miren. Vamos a ponerlo dentro de nuestro vasito de la vocal I. Muy bien, ya comenzamos. Ahora vamos a buscar otro. Oye, todos tenemos un ojo. Y ese ojo tiene 2 vocales O, se escribe con O de ojo. Vamos a ponerlo dentro de nuestro vasito. Ahora vamos con otro. Uy, nos gusta muchísimo. Tenemos el avión. Y miren, el avión se escribe con A. Vamos a ponerlo dentro de la vocal A. Uy, estas nos gustan muchísimo. Unas deliciosas uvas. Y empiezan por U. Vamos a ponerlas dentro de nuestro vaso de la U. ¿Listo? Ahora tenemos una iglesia. Y miren, empieza también con la vocal I. Lo vamos a poner dentro de nuestro vasito de la I. Vamos con otro. ¡Ay, qué ternura! Tenemos el oso y se escribe con O. Lo vamos a poner dentro de nuestra vocal O. Ahora, uy, lo vemos en las calles, en los parques, en los montes, en la selva, el árbol. Y empieza con la vocal A. Lo ponemos por acá. Ahora, ¿qué tenemos? Uña. Todos tenemos una uña. ¿Van a mostrarme una uña? Muy bien. Y empieza con la vocal y lo ponemos dentro de nuestra vocal ¿Listo, mis amores? Ahora encontré un aguacate. Aguacate y se escribe con A. Lo vamos a poner dentro de la vocal A. Tenemos todos tenemos estas en la casa. Una olla. Y la olla se escribe con O, mírenla, la redondita, gordita. Lo ponemos dentro de nuestra O. ¿Qué más tenemos? Un unicornio. A las princesas que les gusta el unicornio empieza por U. Miren la U. Y la ponemos dentro de nuestra vocal Ahora tenemos un imán. Miren el imán. Se escribe con I. Y o sea que lo ponemos dentro de nuestra vocal I. Muy bien. Ahora vamos con esta que nos da mucho miedo. La araña. La araña se escribe con A. Miren, mi dedito la está mostrando. A. Entonces la vamos a poner dentro de nuestro vasito de la A. Vamos con la ola. Una ola. La ola se escribe con O. O de ola. Muy bien. Uy, se me perdió. Se le perdió a la Miss, no miro y se le estaba perdiendo. Pero ustedes, como son tan piros, lo van a hacer muy bien en casa. Por acá tenemos una isla. Miren la isla. Se escribe con I de isla. Lo pongo dentro de mi vocal I. Y por último tengo el
uno. Y el uno se escribe con la vocal U. Miren, mis amiguitos, ustedes me ayudaron a organizar todas mis fichas dentro de cada uno de los vasos de su vocal. Ya he limpiado mi mesa y he organizado todas mis fichas. Ahora, mis amores, lo vamos a hacer en casita en compañía de los papás. ¿Listo, mis amores? Espero que disfruten mucho esta actividad y que aprendan. Los quiero mucho y les mando muchos besitos. Bye, bye.